Ma mäletan oma lapsepõlvest seda erilist tunnet, mis kaasnes jõulukuuse koju toomisega. Käisime isa ja vennaga ikkagi metsas ise kuuske toomas ja mitte ainult ise endale, vaid viisime kuusega vanaemale. Tartu linna territooriumil on piisavalt RMK metsa, kust endale sobilik jõulupuu tuua. Jõulukuuske otsides on hea ka aastale tagasi vaadata. Sellel aastal kindlasti on annud tooni vaktsineerimine ja vaktsineerimiskeskuse ellukutsumine ja töö Tartu linnas, mis on olnud väga hea näide koostööst Tartu Ülikooli kliinikumi, Tartu kiirabi, linnavalitsuse ja sadade vabatahtlike vahel. Tänu sellele on väga paljud tartlased vaktsineeritud ja me oleme COVID-i kriisiga Tartu linnas suhteliselt hästi toime tulnud. Lõppev aasta oli meil Tartus suur tee-ehituste aasta. Valmis sai Vaksali liiklussõlm koos Eestis ainulaadse kergliiklussilla ja kahe tunneliga. Nõnda on Tartu kergliiklusteed veelgi paremini oma vahel ühendatud ja meil on turvaline liikuda jalgsi kesklinna ja Maarja mõisa vahel. Kuuse eest on tasutud, RMK äppi kaudu on seda väga hea teha ja ongi aeg koos kuusega koduteele end asutada. Muide, jõulukuusk Raekoja platsil on ka väga kähar ja ilus ja Valgusküla selle ümber kutsub meid kõiki jõulumeeleolu nautima. Mäletan, et see tõeline jõulutunne tuli ikka koos jõulukuuse ehtimisega. Ja eriliselt tore, aga samas ka väga vastutusrikas oli ema lapsepõlveaegsete jõuluehete kuuse külge riputamine. Mõtlen praegugi, et huvitav, kuidas meile seda ikka usaldati. Käesoleval aastal sai Tartu linn keskkonnaministeeriumi tunnustuse kui kõige keskkonnasõbralikum omavalitsus Eestis. See on tunnustus meie ühisele tegevusele Tartu linna elukeskkonna arendamisel ja keskkonnast hoolimisel. Head tartlased ja Tartu sõbrad, soovin teile imelist jõuluaega. Soovin teile mõnusat aega üheskoos, tugevat tervist ja toredat saabuvat uut aastat.